Góðan daginn. Ég vil biðja alla að hætta að slá á völlunum og setja kúlurnar í hvítu körfurnar. Og svo vil ég bjóða alla velkomna á Landsbankamót Akranes. Og við ætlum bara að byrja þetta strax. Og á völl númer 1 Davíð Logi Atlason og Hilmar Karl Kristjánsson. Og á völl númer 2 Atli Vagn Atlason, TBR og Þórður Alexander Kristjánsson, TBR. Já, ég tek vellina á eftir. Já, völlur 1 sem sagt hérna hjá markinu. Völlur 2 sem hérna upp í stúkuna og 3 hérna beintur framan okkur. 4 sem út í horni, 5 í miðjunni og 6 hérna upp við rimlana. Og á völl númer 3 Grímur Elíasen, TBR og Patrekur Máni Kárásson, TBR. Á völl númer 4 Heimir Hauksson, TBR og Atli Gauti Gústafsson, TBR. Og á völl númer 5 Alexander Máni Kárásson, TBR og Óskar Breki Gunnlaugsson, TBR. Og okkur vantar sjálfboðaliða til að telja þess fyrstu umferð ef það einhver sem vill telja. Eru ekki einhverju foreldrar sem eru til að telja fyrir okkur? Tómas, viltu telja ykkur leik? Viltu bara í fyrstu umferðinu sem það þarf, og næstu umferð telur svo sem að það bara er. Það voru svo gangað. Var ég leða? Já. Telja hjá mig.
Við spilum 2 lotur upp í 21 og Oddalot þarf til að æfa okkur fyrir Íslandsmótið sem alveg að fara detta í hús.
vegna forfalla þá hafa riðlunum hjá U11 stelpum verið breytt. Á völl nr. 2 Þröstur Breki Hlífarsson, Hamar og Haukur Rúnarsson, TBS. Og ég vil minna á að sá sem að tapaði hann á að telja næsta leik. Á völl nr. 3 Erling Þór Ingvarsson, TBS og Breki Þór Ellertsson, IA. Á völl nr. 4 Brynjar Petersen, TBR og Jón Gretar Gunnarsson, TBR.
Og á völl númer 6 Rán Stefánsdóttir BH og Steinhildur Rós Heiðdísardóttir TBR.
Á völlnum 1 Júlía Rós Víkingsdóttir TBR og Thelma Kristín Jóhannsdóttir TBR. Og á völlnum 5 Anna Bryndís Andrésdóttir UMFA og Sunneva Jónatansdóttir UMFA. Völlnum 5 Íris Þórhallsdóttir Hamar og Emilía Ísis Nökkvadóttir BH.
Ég ætla að gera þriðju tilraun í að lesa á inn á völl 5 og þar koma Anna Bryndís Andrinsdóttir, UMFA og Sunneva Jónatansdóttir, UMFA. Óskar Breki telli á velli 5 og á völl númer 3 Matthildur Thea Helgadóttir BH og Heiðdís María Fannarsdóttir IA. Á völl númer 2 Heimir Hauksson TBR og Rósant Leó Ólafsson IA. Og á völl númer 4 Grímur Elíasen TBR og Davíð Logi Atlason IA. Heiðdís María, völlur 3.
henda mér niður. Heiðdís María gefur. Þannig að Matthildur, þú vinnur. Til hamingju.
Á völl númer 1, Breki Þór Ellertsson, IA og Jón Grétar Gunnarsson, TBR. Og á völl númer 3, Brynjar Petersen, TBR og Erling Þór Ingvarsson, TBS. Og á völl númer 6, Hilmar Karl Kristjánsson, BH og Patrikur Máni Kárasson, TBR. Á völl númer 5, Rán Stefánsdóttir, BH og Sunneva Jónatansdóttir, UMFA. Jón Grétar Gunnarsson spila á velli 1.
Sunneva Jónatansdóttir spila á velli 5. Sóley, komdu. Þú ert að telja leik fyrir mig. Sunneva Jónatansdóttir spila á velli 5. Á völl númer 2, Íris Þórhallsdóttir, Hamar og Emilía Ísis Nökkadóttir, BH.
völl númer 2, Ari Gauti Gunnarsson, TBR og Þröstur Breki Hlífarsson, Hamar. Þá sérðu þá hefur lesnið upp, þá sérðu klukkan hvað þeir eru að vera. Stundum þetta hálftíma eftir. Það snjóknaði það. Ég meinti þessi leikur fyrir 3. Það kannski eftir 2 átöflur þessari hérna. Á völl númer 6, Erik Valur Kjartansson, BH og Alexander Máni Kárásson, TBR. Og á völl númer 4, Tómas Pálmi Freysson, IA og Atli Vagn Atlason, TBR. Ævin Marcela fær gefið á móti Heiðdísi Maríu.
2, Júlía. Júlía Rós Víkingsdóttir, TBR og Emilía Ísis Nökkvadóttir, BH. Davíð Logi, telja velli 4.
á völl númer 5, Anna Bryndís Andrésdóttir, UMFA og Rán Stefánsdóttir, BH. Ég veit það.
Jónsdóttir, TBS, á móti Emilía Ísis Nökkladóttir, BH. Við bíðum með þennan leik þar sem Emilía er að spila. Vellinum 6, Steinhildur Rós Heiðdísardóttir, TBR, á móti Sunnöfu Jónatansdóttir, ÖFK. Á vellinum 3, Grímur Elíasson, TBR, á móti Hilmar Karl Kristjánsson, DH.
Funi til að koma til Mosebæ. Það sem hann ekki fyrir. Á völl númer 5, Rósant Leó Ólafsson, IA, á móti Árni Gauti Gústafsson. Árni Gauta. Á völl númer 2, Tómas Pálmi Freysson, IA, móti Þórður Alexander Kristjánsson, TBR.
5, Íris Þórhallsdóttir, Hamar á móti Júlía Rós Víkingsdóttir, TBR. Á völlum reitt Dagur Logi Atlason Nýja á móti Patrekur Máni Kárasson TBR. Sitter það sem bak, sko. Hæ. Rán Stefánsdóttir, telja á móti 5. Rán Stefánsdóttir, telja á móti 5.
völl nr. 6, Thelma Kristín Jóhannsdóttir, TBS, á móti Emilíu Ísis Nökkadóttir, DH. Á völl nr. 3, Erik Valur Kjartansson, BH, á móti Óskar Breki Gunnlaugsson, TBR. Sunneva Jónatansdóttir, Telja á velli 6. Á völl nr. 4, Eilín Marcela Pardo Jaramillo, TBR, á móti Matti Helgadóttir, GH. Á völl nr. 2, Erling Þór Ingvarsson, TBS, á móti Jón Grétar Gunnarsson, TBR.
Þórður Alexander, telja velli númer 2. Á völl númer 5, Ari Gauti Gunnarsson, TBR, á móti Haukur Rúnarsson, TBR. Á völl númer 1, Brynjar Petersen, TBR, á móti Breka Þór Ellerssyni, IA.
Á völl nr. 5, Anna Bryndís Andrésdóttir VFA móti Steinhildur Rós Heiðdísardóttir TBR. Á völl nr. 6, Íris Þórhallsdóttir, Hamar, móti Thelmu Kristín Jóhannsdóttir, TBS.
Ása, viltu koma? Á völl nr. 3, Kristoffer Davíðsson, BH á móti Benedikt Richardsson, CBR. Á völl nr. 4, Óttar Hrafn Bjarnason, KR á móti Stefán Logi Friðriksson, BH. Benedikt Richardsson á völl nr. 3. Stefán Logi á völl 4. One smoke, I'm going on.
Dito kayo ba yun sa... Wow, jadi. Oh, Rana. Sobrang sa kapis ko ba yun sa... Fixture. Ja, ja. Iya, bre. Sobrang sa kapis ko sa... Bráðum verður verðlaunaafhendingin í Vellu. Á völl nr. 3, Þorsteinn Snæland TBR á móti Ástór Gauta Þorvaldsson UFA. Hafdís.
Á völl nr. 1, Unnar Logi Sigfússon og Rakel Rós Guðmundsdóttir Hamar á móti Gunnar Egill Guðlaugsson og Snædís Sól Ingimundardóttir BH. Á völl nr. 5, Haukur Rúnarsson, TBS á móti Atli Vang Atlason, TBR. Og Steinhildur að telja á völl nr. 5.
Erling Þór Ingvarsson, TBS og Jón Grétar Gunnarsson vilja aðeins koma í mótarstjórn. Ég vil fá alla í U11 sem eru ekki að spila eða að telja til að koma hérna á gólfið til okkar þar sem að fara í velmunafendingu fyrir þau.
Á völl nr. 6. Það er Thelma Kristín og Eilín Jaramillo. Á völl nr. 2, Erik Valur Hjartarson BH á móti Brynjar Petersen TBL. Á völl nr. 4, Emilia Ísis á móti Önnu Bryndís. Á völl nr. 3, Guðjón Snær Traustason TBL og Tristan Víðirsson Hamar. Á
völl númer 1 Rúnar Gauti Kristjánsson BH og Óðinn Magnússon TBR. Breki Þór Ellertsson. Á völl númer 5 Birkir Darri Nökkvason BH og Andri Leó Jónsson TBR. Unnar Logi eða Rakel Rós telja á velli 1. Írena Rödd Jónsdóttir vinsælust mæta í mótastjórn.
völlum er 4 Haukur Rúnarsson og Grímur Elíasen TBR. Meron ako wat. Hah? Ano na kawat? Kung ano na kayo sa naog ako.
á velli 3, úrslitaleikur í U11, Matthildur Teija Helgadóttir, BH og Anna Bryndís Andrésdóttir, UMFA.
2 Gunnar Egill Guðlaugsson, Snædís Sól Ingimundardóttir BH, Úlfur Þórhallsson og Harpa Tómasdóttir Hamar. Númer 6, Björn Ágúst Ólafsson BH og Kristoffer Davíðsson BH. Við bíðum með tvendaleikinn sem ég var að lesa inn á. Og á völlum er 2 Magnús Bjarki Lárusson TBR og Hilmar Veigar Ágústsson IA. Og svo vil ég minna á að fram í Soppu er hægt að kaupa miða í happadrætti sem við draugum út á morgun og við munum þá hringja í þá. Við draugum þetta líka út í dag, en þeir líka séns að vinna á morgun. Og það eru glæsilegi vinningar í boði. Svo vil ég líka minna á að við erum að sýna frá mótinu á Velli 1 á YouTube undir IA TV. Og þeir sem að tapa eiga að sjálfsögðu að telja næsta leik. Og á völl númer 5 Rósant Leó Ólafsson IA og Erik Valur Kjartansson BH.
Á völl númer 4, Stefán Logi Friðriksson, BH og Hrannar Snær Steindorsson, TBR. Brynjar Petersen telja á velli 2. Á völl númer 3, Jóhannes Benediktsson, BH og Ástþór Gauti Þorvaldsson, UMFA. Við ætlum að veita verðlaun í U11 snóting og þar í fyrsta sæti er Anna Bryndís Andrésdóttir, UMFA og í öðru sæti Matthildur Thea Helgadóttir, BH og skulum gefa þeim gott klapp.
Jóhannes Benediktsson. Völlur 3. Jóhannes Benediktsson gefur á móti Ástþóri.
völl númer 3, Tristan Lýðisson, Bylgja Dögg Hlífarsdóttir, Hamar, Brynjar Petersen og Birgitta Valý Ragnarsdóttir, TBR. Á völl númer 1, Birgir Daníel Nökkvason og Lena Rut Gía BH, Þröstur Breki Hlífarsson og Hrafnhildur Edda Ingvarsdóttir, Hamar og TBS. Matthildur, telja á velli 3. Þú mátt alveg borða á vellinu.
völl nr. 2, Stefán Már Leví Helgusson, TBR og Sigurbjörn Andri Sigurbjörnsson, ÖMFA. Ég ætti að fara að keppa fyrir 2 mínútur. Hvenær ertu að fara að keppa? Hvenær ertu að fara að keppa? Ef Birgit og Brynja vinna, þá er ég klukkan mikið heim. Hvenær er það? Það var svo fyrsta. Bye-bye. Og á völl nr. 5, Erik Valur Kjartansson, BH og Grímur Elíasen, TBR. Hafdís. Má telja fyrir maður velli 5.
völl númer 4, Ilmur Jara Torfadóttir, TPR og Ása Katrín Jóhannsdóttir, ÍA. Ilmur Jara, völlin 4, strákar, þið er ekki að vera að slá á vellinu þótt hann sé laus. Hvað er að gera?
passa bara hvert mót. Já, ég segi það.
Á völl númer 3, Greta Teresa Traustadóttir, TBR og Karítas Björg Erlingsdóttir, BH. Halló, ég er í myndavélinni. Hæ. Já, ég er í sjónvarpinu. Nei, við erum inn á YouTube. Halló. Halló, ég hlakka til að sjá þig inn á YouTube. Bye bye. Á völl númer 1, Gunnar Logi Sigfússon, Hamar og Tómas Orri Hafsteinsson, TBR. Og á völl númer 6, Gunnar Egill Guðlaugsson, BH og Númi Gunnarsson, TBR.
Númer 2, Úlfur Þórhallsson, Hamar og Arnór Valur Ágústsson, IA. Númi Gunnarsson spila á velli 6. Númi Nú við það sem í verðlaunaafhendingu í U11 Snánar og þar í fyrsta sæti Erik Valur Kjartansson, BH og í öðru sæti Grímur Elíasen, TBR, sem gefa þeim gott klapp. Hann í U11. Hann mun vinna líka Íslandsmótið. Brenna Pétursson. Hvað líði samt að Úlfur eldri en ég? Ég var næst yngstur á landsliðsæti. Úlfur, hvað segir það stærri? Já. Kristófer Davíðsson telli á velli 6. Að vera 12. Já, en þú veist. Á vell númer 4, Rúnar Gauti Kristjánsson og Katla Sól Arnarsdóttir, BH, Brynjar Petersen og Birgitta Valí, TBR.
Nei. Hæ, myndavél. Hæ. Ef þú sent mig. Hæ. Nei, Mathildur. Halló, sjáðu mig. Það er ekki frábær. Ég var í öðrum sæti. Úlala, því... En það er ekki frábært að lenda í öðrum sæti. أنا حضرة ودينا مثلا Á völl númer 5, Erik Valur Kjartansson og Elín Helga Einarsdóttir, BH, Andri Leó Jónsson og Stefania Lu, TBR.
völl nr. 3, Óttar Hrafn Bjarnason, KR og Hrannar Snær Steindorsson, TVR. Og Caritas á Teljavelli 3.
völl númer 1, Óðinn Magnússon og Hrafnhildur Magnúsdóttir, TBR, Birkir Darri og Lena Rut, BH. Á völl númer 2, Hilmar Veigar Ágústsson, nýja og Ástþór Gauti Þorvaldsson, UMFA. Á völl númer 6, Guðjón Snær Traustason, TBR og Eggert Þór Eggertsson, TBR. Ég vil minna á sjoppuna, við erum þar með kjúklingasúpu og pulsur og svo vil ég minna líka á hattrætið og við ætlum að draga klukkan 2. Númi Gunnarsson, telja á velli 6.
Á völl númer 4 Gunnar Egill Guðlaugsson og Snædís og Ingimundardóttir BH, Úlfur Þórhallsson og Harpa Tómasdóttir Hamar. Á völl númer 5 Stefán Logi Friðriksson BH og Sigurbjörn Andri Sigurbjörnsson UMFH. Andri eða Stefáni að telja á velli 5.
Jay. No, negro. Your mom sucked dick, bro. Good, bro. Of course, bro. Do you think I can jump chair down? Fucking easy. You can do that. Yes, sir. I will get some fresh air, boy. Okay, boy. Kaya nga lang rin sa NBA. Dito ka tawin. Mo bitaw na. Ring sa NBA. Makakar ba na yun? Mauna. Mauna lagi. Hugo, may ka-animal lang kahit pag-as na sa ligat. Gamay lang nakarang TV. Hindi mo to. They need to jump this high to jump. Nay dunk. Hugo. It's you gotta have some strength and your feet to jump that high. Gigante yun. Third, yeah. Kanater 12 manggenatero man 12. Gugo ka, man 12. Ese wrong, no. Yung sa kanin, masih untuk tahu harus buka sambil tinggal kolam di atas. Oh. Nurga mugang di ruang di atas.
moderator makita ito yung moderator. Uy, grabe. Hindi na, naalim moderator. Pila na lang kami sa duwa na ko. Á völl númer 2, Erik Valur Kjartansson og Elín Helga BH, Arnar Freyr Fannarsson og Sóley Birta Grímsdóttir IA. Og á völl númer 3, Matthildur Thea Helgadóttir og Rán Stefansdóttir BH, Anna Bryndís Andrisdóttir UFA og Bylgja Dögg Ívarsdóttir Hamar.
Hvannar Snær Teljavelli 3. Við minna á að þá sem að tapar á að telja næsta leik og það er langt best að setjast bara beint í stólinn. Nú, Hvannar Snær á að Teljavelli 3. Hafdís komandi mótstjórnar. Hafdís má Teljavelli 2 fyrir mig. Reifenum er sín á. Velli 2. Og á völl númer 1 Ástór Gauti Þorvaldsson og Karl Lester Insson UMFA, Breki Þór Ellertsson og Davíð Logi Atlason IA. Þú þarft ekki spaða, þú notar bara hendurnar. Á völl númer 6 Óttar Hrafn KR og Stefán Már Leví Helgusson TBR. Guðjón Snær Teljavelli 6. Og Birgir Darri eða Lena að Teljavelli 1.
á völl númer 5, Rúnar Gauti og Katla Sól BH, Óðinn og Hrafnhildur TBL og teljari Sigurbjörn Andrei. Jæja, og þá ætlum við að fara í harpa-drættið. Og ég ætla bara að taka á mig að draga einn miða. Og það er miði númer 13. Og það er Helena. Og ég ætla að draga aftur. Og það er miði númer 88. Og það er Arnór sem stendur hérna, veitir í frammi. Nú er ég hættur að draga hérna Brynjar. Þú kemur næst hérna. Nú er það Brynjar. Og það er hann Brynjar Petersen.
Ég ætla að draga aftur því að Arnór er svo... Og það er miði númer 7. Og það er Arnór Valur. Og við munum draga aftur og eftir.
Á völl númer 4, Bylgja Dögg Hlífarsdóttir Hamar og Hildur Birna Hermannsdóttir CBR. Og á völl númer 3, Úlfur og Harpa, Hamar, Arnar Freyr og Sóley Birta Ía. Harpa, þetta er 3.
Já, já. Á völl nr. 1, Lena Rut Gía Ég hringi bara í þig aftur á og Birgitta Valý Ragnarsdóttir, TBA. Á völl nr. 2, Andri Leó Jónsson, TBA og Kyrr Lester Insson, UMFA. Viktor og Davíð. Á völl nr. 6, Björn Ágúst Ólafsson og Gunnar Egill Guðlaugsson, BH. Hilmar Veigar Ágústsson og Þröstur Breki Fílarsson, IA og Hamar. Ótta Hrafn, Teljavalli 6. Og Breki eða Davíð, Teljavalli 1. Á völl nr. 5, Elín Helga Einarsdóttir, Katla Sól Arnarsdóttir, BH og Greta Teresa Traustadóttir, Stefania Svanlú, TBA.
Breki, Teljavelli 1. Á völl númer 4, Viktor Freyr Ólafsson, IA og Óðinn Magnússon, TBL.
byrja á velli 5.
völl nr. 3, Birkir Darri Nökkvason, Úlfur Þórhallsson, BH Hamar og Tristan Víðursson, Unnar Logi Sigfússon, Hamar.
2, Arnar Freyr Fannarsson, IA og Pétur Gunnarsson, TBL. Ma, yesterday sabi kayo pag-arin mo, ma. Siguro, sige.
Á völl nr. 5, Harpa Tómasdóttir, Hamar og Elín Helga Einarsdóttir, BH. Á völl nr. 6, Tómas Orri Hafsteinsson, TBR og Kristófer Davíðsson, BH. Þröstur Breki eða Hilmar Veigar, telja allir 6. Á völl nr. 1,
Hrafnhildur Edda Ingvarsdóttir, TBS og Stefanía Lu, TBR. Á völl nr. 3, Unnar Logi Sigfússon, Hamar og Björn Ágúst Ólafsson, BH.
Birkir Darri Nökkvason BH og Kyrr Lester Insó VFA. Kurt, marag dito ka dahil. Yun, nato tayo na. Yun.
6, Eggert Þór Eggertsson, TBL og Gunnar Egill Guðlaugsson, BH. Á völlum 5, Magnús Bjarki Lárusson, TBL og Þorsteinn Snæland, TBL. Ég meina hérna.
Þið tvær. Á völl nr. 1 Birgitta Valý Ragnarsdóttir og Hrafnhildur Magnúsdóttir DBR og Harpa Tómasdóttir, Rakel Rós Guðmundsdóttir Hamar á völl nr. 1. Kannski erum við bara í til að auðvitað. Á völl nr. 2 Katla Sól Arnarsdóttir BH og Sóley Birta Grímsdóttir IA. Á völl nr. 3 Andri Leó Jónsson DBR og Arnar Valur Ágústsson IA. Pétur Gunnarsson, Teljavelli 2.
4, Lena Rut Gía BH og Snædís Sól Ingimundardóttir BH. Á vellinum 5, Kristján Víðisson Hamar og Lúðvík Gunnarsson TVF.
Iwan, Thailander ng grade. Thailander ng grade. Völlum 6, Karítas Björg Erlingsdóttir og Bylgja Dögg Hlífarsdóttir. Á völlum 6.
Pétur Gunnarsson, PBL og Rúnar Gauti Kristjánsson, BH. Á völl nr. 2, Kyrr Lester Insó og Úlfur Þór Hallsson, Hamar. Á völl nr. 1, Arnar Freyr Fannarsson og Viktor Freyr Ólafsson, IA.
Hildur Gunnarsson og Rúnar Gauti á vellinu 3. Andri Leó, teljavelli 3. Andri Leó, teljavelli 3. Á völl nr. 4, Hrafnhildur Magnúsdóttir, DBR og Elín Helga, BH. Á völl nr. 5, Rakel Rós Guðmundsdóttir, Hamar og Ilmur Jara Torfadóttir, DBR. Right.
finna alltaf að fara að segja 3 góða húsgræðin sem er íbúður úti.
Á völlum 6 Greta Teresa Traustadóttir, TBR og Hildur Birna Hermannsdóttir, TBR. Á völlum 3 Hrafnhildur Edda Ingvarsdóttir, Sóley Birta Grímsdóttir, TBS IA og Lena Rut Gía og Snædís Sól Ingimundardóttir, BH. Á völl 3. Bylgja Dögg telja á velli 6. Átni. Síminn er að hringja. Rúnar Gauti telja á velli 3.
2, Björn Ágúst Ólafsson, Gunnar Egill Guðmundsson, TH og Andri Leó Jónsson og Pétur Gunnarsson, TBL. Bilisan mais, sikit ang gawa nila. Ma, bilisan mo. Ba, ano ninyo? Ha? Dito tayo. Labay rapid pa. Á völl nr. 4, Stefán Már Levi Helgusson og Númi Gunnarsson. Ako yun, ano akong punta sa bago nung gusto ko lagi. Agnidra, you don't always win. Á völl nr. 1, Ástór Gauti Þorvaldsson og Last one. Þórð Lester Insó MFH og Kristófer Davíðsson og Stefán Logi Friðriksson, DH. Yun, dali diri yun.
nummer 6, Harpa Tómasdóttir, Hamar og Hrafnhildur Magnúsdóttir. Á völl nummer 3, Erik Valur Kjartansson og Rúnar Gauti Kristjánsson, BH og Birkir Darri Nökkvason og Úlfur Þórhallsson, BH og Hamar. Á völl nummer 5, Arnar Freyr Hannarsson og Arnar Valur Ágústsson, IA og Brynjar Petersen og Óðinn Magnússon til VR á völl 5. Er brúsir hans Rúnars þarna eða?
Ilmur Jara. Telja þið 5.
Hrafnhildur Edda Ingólfsdóttir, TBS og Elín Helga Einarsdóttir, BH. Völl nr. 1, Sóley Birta Guðsdóttir IA og Snædís Sól Ingimundardóttir BH. Á völl nr. 2, Stefán Logi Friðriksson BH og Eggert Þór Eggertsson TBS. Þú sagði þér það. Á hvað börn? Hvað er? Við ætlum að draga í afþrættinu. Það er Tumi sem er að draga. 19. Og það er Tolli. Og undra næsta. Og það er nummer 87. Það er Guðríður. Og næsti. Það er Sólrún. Sólrún Anna.
coming 5:30. Körf eða Ástór, Teljavelli 1.
mömmu sinni, hún sem var hvaðan að koma með sér upp á stað. Og Sola beið og ég hann var að verka þetta. Ég fyrir sund frá tíkutum. Bakkar var heim og læra að fara upp á skam. Og veit það. Já, og mamma var mjög fyrir út. Nákvæmlega. Á völlum 5, Kristófer Davíðsson, PH og Magnús Bjarki Lárusson, TBF. völlum 4, Björn Ágúst Ólafsson og Hilmar Veigar Ágústsson.
Breki koma til mótstjórnar. Elín Helga Einarsdóttir og Katla Sól Arnarsdóttir og Anna Bryndís Andrésdóttir og Bylgja Dögg Hlífarsdóttir. Jag ska lite på det. Hon är att komma. Hon är att komma. Hon är att komma. Hon är att komma i sparen. Og á völlum 3 Ása Katrín Jóhannsdóttir, Karítas Björg Erlingsdóttir. En hvað á Matti? Fyrir mig? Já, þú væri það. Númer 1. Þetta er þitt rast.
Takk. Bæ. Hvað voru þið að gera? Þið voru að fucking fokka í símanum? Auðvitað símanum. Já. Stundum þá fer bróðska flýgur upp. Á völl nr. 6, Arnar Freyr Fannarsson og Arnór Valur Ágústsson, Birkir Karveig Ég og mun keppa Úlfur. móti þér! Lúðinn! Haha! Á völl nr. 1, Rakel Rós Guðmundsdóttir og Greta Theresa Kristoffersdóttir.
Greta á völl númer 1. Birgitta Valý Ragnarsdóttir og Hrafnhildur Magnúsdóttir og Hrafnhildur og Sóley. Ég er með reiðisvandamál. Hvað að gera? Pétur, Pési, nei, Pétur. Ég og Elín Kata, allar. Hvað heitir það? Hvað heitir það?
Inn á völl nr. 5, Kristófer Davíðsson, Stefán Logi Friðriksson BH, Andri Leó Jónsson og Pétur Gunnarsson TBR inn á völl nr. 5.
heitir potturinn? Hvað? Já. Verðlaun fyrir U13 B-flokkur Tátur, aukaflokkur.
Í öðru sæti var Karítas Björg Erlingsdóttir, BH. Og í fyrsta sæti Ása Katrín Jóhannsdóttir, IA.
Á völl nr. 2, Viktor Freyr Ólafsson og Arnór Valur Ágústsson. Ok, ég skil núna. Við ætlum að veita verðlaun fyrir U13 BF-flokkur Tátur. Í öðru sæti var Rakel Rós Guðmundsdóttir og í fyrsta sæti Greta Teresa Traustadóttir. Það var Rakel Hamar og Greta TBR. Gefum gott lag. Stefania Löf og Hrafnhildur Magnúsdóttir. Og á völlum 3 Katla Sól Arnarsdóttir og Birgitta Valý Ragnarsdóttir.
Davíð Logi.
Á ég að henda?
Pétur Gunnarsson og Úlfur Þórhallsson. Og á vellinum 4, Kristófer Davíðsson og Númi Gunnarsson. Erik Valur.
Það var Viktor Freyr Ólafsson í öðru sæti frá IA. Og í fyrsta sæti Arnór Valur Ágústsson, IA. Á völl 1, Rúnar Gauti Kristjánsson, Katla Sól Arnarsdóttir, Arnar Freyr Fannarsson og Sóley Birta Grímsdóttir. Á völl nr. 2, Hilmar Veigar Ágústsson og Stefán Logi Friðriksson. Stefánía, telja á velli 2. Viktor, telja á velli 1.
Við ætlum að veita verðlaun fyrir 13 flokkar, einliðaleikur aukaflokkur. Í öðru sæti var Úlfur Þórðarsson frá Hamri. Og í fyrsta sæti Pétur Gunnarsson, CTR.
Írena Rut Jónsdóttir eins og skot. Við ætlum að veita verðlaun í U13 B flokkar einlægleikur. Og í öðru sæti var Hilmar Veigar Ágústsson, IA. Og í fyrsta sæti Stefán Logi Friðriksson, BH. Nú ætlum við að gefa verðlaun í U13 B flokka einlægleikur aukaflokkur. Í öðru sæti var Númi Gunnarsson, TB. Og í fyrsta sæti Kristófer Davíðsson, BH.
Við ætlum að veita verðlaun í tvenda, þannig að ekki fara. Í öðru sæti var Rúnar Gauti Kristjánsson og Katla Sól Arnarsdóttir. Já. Í fyrsta sæti var Arnar Freyr Farnarsson og Sólveig Birta Grímsdóttir í A.
1. Arnar Freyr Fannarsson og Arnar Valur Ágústsson IA á móti Kristófer og Stefán Róðar BH. Og á völl nr. 2 Elín Helga Einarsdóttir og Katla Sól Arnarsdóttir BH á móti Hrafnhildi Eddu Ingvarsdóttir og Sóley Birta Grímsdóttir TBS og IA. Þið gisti bara. Bjarni Sverrisson, ertu til að koma til hóðstakar?
veita verðlaun í 13 okkar tvíraleikur. Í öðru sæti voru
Kristófer og Stefán Logi BH og í fyrsta sæti Arnar Freyr Karlsson og Arnar Valur Ágústsson IA. Klappa. Takk. Og nú ætla ég að velun í U13 táknfélagsleikur. Í öðru sæti voru Elín Helga Einarsdóttir og Katla Sól Arnarsdóttir BH og í fyrsta sæti Hrafnhildur Edda Ingvarsdóttir og Sóley Birta Grímsdóttir TBS og IA. Skulum gefa þeim klapp.